¿Esa promesa que rompiste? Sí, esa que acabas de recordar. ¿Crees que el eco se ha desvanecido? ¡Qué ingenuidad tan encantadora! Los ecos de los votos rotos no mueren, viajan, y a veces encuentran un nuevo hogar. No te atrevas a cerrar esta ventana. Si lo haces, te juro que el eco de esa promesa volverá esta noche y te susurrará al oído todo lo que perdiste. Ahora que compartimos esta intimidad, acércate. La historia de esta noche es la de una novia eterna, una que camina hacia un altar que nunca alcanza, con el rostro oculto por un velo que no le regaló su amado, sino que le tejí yo, con los hilos de su propia traición. Antes de que su nombre se convirtiera en un sollozo ahogado por el fuego, en vuestro mundo se llamaba Isolde, y estaba enamorada. Ah, no pongas esa cara. Incluso nosotros, aquí abajo, reconocemos la belleza de un amor puro. Es como admirar un cristal perfecto antes de disfrutar del sonido que hace al romperse. Su amor era un joven llamado Liam, un cantero, un hombre cuyas manos eran ásperas por el trabajo, pero cuyo corazón era tan suave como la seda de los estandartes de un rey. No tenían nada, y por eso lo tenían todo. Su riqueza no se medía en oro, sino en tardes robadas en los prados, en poemas susurrados bajo la luna y en la certeza absoluta de que sus almas estaban entrelazadas. Liam no podía ofrecerle joyas, así que le tallaba pájaros en trozos de madera. No podía ofrecerle un castillo, así que le construía sueños con sus palabras. Y para sellar su pacto, le regaló un velo. No era de seda importada ni estaba bordado con perlas. Era un velo de simple encaje de lino, tejido por su propia madre, con un patrón de campanillas silvestres, las flores favoritas de Isolde. Era un objeto humilde, casi campesino. Pero en cada hilo estaba tejida una promesa. La promesa de una vida sencilla, de una lealtad inquebrantable, de un amor que sería su único y verdadero hogar. Isolde lo aceptó con lágrimas en los ojos. Lo guardó en un cofre de cedro, su tesoro más preciado. Le juró a Liam, bajo un roble tan antiguo como su amor parecía destinado a ser, que solo se cubriría el rostro con ese velo el día de su boda con él. Un voto, una promesa, palabras. Qué frágiles son las palabras en vuestro mundo, y qué poderosas se vuelven aquí, en el mío. La belleza de Isolde, como todas las grandes bellezas, era una luz. Y las luces atraen a las polillas y a las arañas. En su caso, la araña fue el duque Alaric, un hombre cuya edad se medía en inviernos y cuya fortuna se medía en el peso de la miseria ajena. Su corazón era una cripta fría y su sonrisa una grieta en una lápida. Pero su castillo dominaba el valle y su nombre era sinónimo de poder. El duque vio a Isolde y la deseó. No con amor, por supuesto. El duque no deseaba personas, deseaba posesiones, y ella era la joya más exquisita que había visto. No le ofreció poemas, le ofreció un collar de diamantes que ardía con una luz fría. No le ofreció un hogar, le ofreció el dominio de un castillo donde el silencio era interrumpido solo por el eco de sus propios pasos. Al principio, Isolde lo rechazó. Su corazón, o lo que ella creía que era su corazón, pertenecía a Liam. Pero la araña era paciente. Empezó a tejer su tela, no alrededor de ella, sino de su mente. Mi parte favorita, le susurró a través de otros. Sus padres, que veían en la unión una salida a sus deudas. Sus amigas, cuyos ojos brillaban con la envidia del oro y los títulos. El veneno de la ambición comenzó a gotear en el vino de su amor puro. ¿Qué era una vida de sencillez comparada con una vida de poder? ¿Qué eran los pájaros de madera comparados con los rubíes? ¿Qué era una promesa susurrada bajo un árbol comparada con un título gritado por heraldos? Empezó a ver a Liam no como su refugio, sino como su jaula. Sus manos ásperas, antes un símbolo de honestidad,
ahora le parecían un recordatorio de la pobreza. Su amor, antes su todo, ahora le parecía insuficiente. La elección final no se hizo en un momento de pasión o de ira. Se hizo en el frío y calculador silencio de su habitación, una noche, mientras sostenía el collar del duque en una mano y una de las aves de madera de Liam en la otra. El diamante era frío, pesado, muerto. El pájaro era cálido, ligero, lleno de una vida imperfecta. Lo que sucedió en su alma en esa hora fue una obra maestra de la autojustificación. Se dijo a sí misma que lo hacía por su familia. Se dijo que el poder del duque podría protegerla de las incertidumbres del mundo. Se convenció de que el amor pasional de la juventud era una fiebre que se desvanecía, mientras que el poder y la riqueza eran una fortaleza que perduraba. Mintió. Y la peor mentira, la que sella más pactos conmigo, es la que uno se cuenta a sí mismo. Al día siguiente, envió una nota a Liam. Una nota fría y breve que rompía su promesa con la misma facilidad con la que se rompe un tallo seco, y aceptó la propuesta del duque Alaric. El hilo de su voto, tejido en el velo de lino, se había quebrado, y en el silencio de mis dominios, yo escuché el chasquido y sonreí. Una nueva pieza para mi colección estaba casi lista. Solo faltaba el toque final, el sacrificio. El día de la boda de Isolde y el duque fue un espectáculo de opulencia. El vestido, una cascada de seda y perlas que costó más que la cosecha de 10 aldeas. Las joyas, una armadura de luz fría. Y el velo. El velo era una obra de arte, un tejido de hilos de plata importados de tierras lejanas, tan fino que parecía una niebla atrapada. Pero antes de la ceremonia, Isolde supo que tenía que realizar un último ritual, un exorcismo. Tenía que destruir el último vestigio de su pasado, el último testigo silencioso de su traición. Fue al cofre de cedro y sacó el humilde velo de lino. El patrón de campanillas silvestres pareció burlarse de ella. Lo llevó a la chimenea de sus aposentos. Por un momento, dudó. El velo en sus manos se sentía como el fantasma de un amor verdadero. Pero la duda fue ahogada por el miedo a que mientras existiera esa reliquia, su pasado podría volver a reclamarla. Con un gesto rápido, lo arrojó a las llamas. Observó cómo el fuego lo consumía. El encaje no ardió de forma normal. Pareció retorcerse, como si tuviera vida. Por un instante, las llamas que devoraban el patrón de campanillas tomaron la forma de los ojos tristes de Liam. Luego, todo se convirtió en ceniza negra y fina. Isolde sintió un escalofrío, pero lo confundió con alivio. Había purgado su pecado. Pobre necia, no lo había purgado, lo había consagrado. Le había dado poder, le había dado una forma eterna. La noticia de la boda llegó a oídos de Liam no como un rumor, sino como un golpe de martillo en el pecho. No lo creyó al principio. Era una pesadilla, un error. Pero cuando vio las banderas del duque adornando la aldea, la verdad lo aplastó. Loco de dolor, hizo lo que todos los amantes traicionados hacen en vuestras tragedias. Fue a la capilla, no para detener la boda. Sabía que era demasiado tarde. Fue para buscar una última mirada, una última respuesta. Llegó justo cuando la ceremonia terminaba. Se paró en la puerta, con sus ropas de trabajo manchadas de polvo de piedra, un espectro de un mundo más honesto en medio de la opulencia. Sus ojos se encontraron con los de Isolde, y en su mirada, él vio la verdad. No había arrepentimiento, solo una fría determinación. El duque Alaric, al ver a este campesino mancillando su día de triunfo, hizo un gesto a sus guardias. No hubo preguntas, no hubo juicio. Liam, que solo había ido armado con un corazón roto, fue atravesado por el acero de 2 espadas. Cayó de rodillas, con la mirada todavía fija en Isolde. No había odio en sus ojos, solo una infinita y devastadora tristeza.
Su último aliento fue un susurro que nadie, excepto yo, escuchó: el nombre de ella. ¿Y qué hizo Isolde, la novia? Nada. Se quedó allí, de pie junto a su nuevo esposo, su rostro oculto tras su velo de plata, mientras el hombre que le había jurado amor eterno se desangraba en el suelo de piedra de la capilla. Su silencio fue su segundo y definitivo voto, un voto de lealtad, no al amor, sino al poder. Y con ese silencio, su alma quedó sellada, marcada y lista para la entrega. La vida de Isolde como duquesa fue larga, rica y absolutamente vacía. Sobrevivió al duque, heredó su fortuna y gobernó sus tierras con una eficiencia fría. Pero nunca volvió a sentir nada parecido al amor, ni siquiera a la alegría. El pájaro de madera que había guardado en secreto fue su único confidente. Cuando la muerte, esa cobradora inevitable, finalmente vino por ella, la encontró como una reina de hielo en una cama de seda. Esperaba el descanso, el olvido. En cambio, encontró mi bienvenida. Cuando su conciencia se recompuso, no estaba en un reino de fuego y azufre. Eso es para los pecadores vulgares. Para ella, había preparado algo a medida. Se encontró de pie a la entrada de una inmensa catedral. Pero no estaba hecha de piedra, sino de ceniza compactada. Ceniza negra, fina y fría. La ceniza de su velo quemado, magnificada por la eternidad. El aire era gélido y olía a promesas rotas. Me aparecí ante ella, no como una bestia con cuernos, sino como un novio paciente, vestido con sombras y silencio. «Has llegado», le dije, mi voz el primer sonido en ese vacío. «Tu boda, al fin, puede comenzar». Estaba confundida. Llevaba un vestido, pero no era el de seda y perlas. Era un vestido hecho de la tela áspera de la duda y el remordimiento. Y su rostro estaba desnudo. «Falta algo», le susurré. Hice un gesto, y de las sombras, flotando en el aire, apareció un velo, negro como la ceniza, pero con el inconfundible patrón de campanillas silvestres. El fantasma del voto que había quemado. Con una delicadeza infinita, lo coloqué sobre su cabeza. El contacto con su piel no fue de tela, sino de frío y pesar. Y entonces, el verdadero ritual comenzó. El velo, una vez colocado, se fusionó con su piel. Se convirtió en parte de ella, una máscara de ceniza que nunca podría quitarse. Intentó gritar, pero el velo ahogó su voz, y entonces la primera gota cayó. Desde los hilos negros del velo, una gota de líquido brillante, como pirita fundida, se formó y cayó sobre su mejilla. No fue un llanto, fue el velo el que lloraba, y la lágrima no era de agua, era de fuego, un fuego líquido y lento que no consumía su carne, sino su alma. Gritó en silencio mientras la gota trazaba un surco ardiente por su piel. Pero el dolor físico era solo el principio, porque cada lágrima no era solo fuego, era un recuerdo. Con esa primera gota, sintió el calor de la mano de Liam en la suya en una tarde de verano. Pero ahora, ese calor la quemaba. Una segunda gota cayó, y sintió la alegría de su primer beso, pero la alegría era ahora una agonía que le ampollaba el espíritu. Gota tras gota, el velo comenzó a llorar todas las memorias del amor que había traicionado, transformadas en un tormento insoportable. Lloraba los poemas que él le escribió, y las palabras ardían en su mente. Lloraba las risas que compartieron, y el sonido era ahora como el de cristales rotos en sus oídos. Lloraba los futuros que planearon, y cada sueño no cumplido era una brasa que le consumía la esperanza. El velo no la castigaba con un fuego ajeno, la castigaba con la esencia misma de lo que había destruido. Su tormento es una procesión. La gran catedral de ceniza tiene un pasillo central, infinitamente largo. El suelo está cubierto por las cenizas de su velo, y con cada paso que da, levanta nubes de su propio sacrilegio.
y se ve obligada a caminar. Es una novia, después de todo, y una novia siempre camina hacia el altar. Pero su altar no es de oro ni de mármol. Al final del pasillo, a una distancia que parece siempre la misma, por mucho que camine, hay una recreación perfecta de la capilla donde Liam murió, y en la puerta de esa capilla, una figura de sombras y tristeza, con los ojos fijos en ella. Así que camina. Con cada paso, una lágrima de fuego gotea, quemándola con un nuevo recuerdo de amor perdido. Camina durante siglos, durante eones, con la única esperanza de llegar al altar, de alcanzar la figura, quizás para pedir perdón, quizás para poner fin a la procesión. Y a veces, después de una eternidad de caminar, casi lo logra. Llega a los escalones de la capilla. La figura de Liam se vuelve más nítida. Él levanta una mano, no con ira, sino con la misma tristeza infinita que vio en sus ojos antes de morir. Y justo cuando ella va a dar el último paso, justo cuando cree que el ciclo va a terminar, los guardias del duque, hechos de humo y remordimiento, aparecen a su lado y lo atraviesan con espadas de sombra. La escena de su muerte se repite. Su último susurro, el nombre de ella, resuena en toda la catedral, y en ese instante, ella ya no está en el altar. Está de vuelta al principio del pasillo, con el velo goteando su primera lágrima de fuego, y la caminata comienza de nuevo. Es una novia eterna, caminando hacia un perdón que nunca alcanzará, obligada a presenciar el crimen que su silencio selló, una y otra vez. Su infierno no es una pira, es una promesa, la promesa de que nunca, jamás, llegará a su destino. El amor, en vuestro mundo, es una cosa tan frágil. Lo traicionáis por oro, por orgullo, por miedo. Pero aquí abajo, aprendéis una verdad terrible. El amor verdadero no muere cuando lo traicionas. No se convierte en nada. Simplemente cambia de forma. Se convierte en cadenas, en ceniza, en lágrimas que arden. Así que cuida tus promesas, mortal. Cuida tus votos, porque sus ecos son increíblemente pacientes. Y siempre, siempre, encuentran el camino de vuelta a casa. El amor verdadero no muere. Arde